kaj ntsab na ib tsoom kwv tij sawv daws. Ntawm no no ces tsis pub kom nkim lub sij hawm na yom. Ua ntej no ces kuv kuj thov fiam txog txiv Yaj Soob Lwj thiab tij Tshaj tij Xaj thiab Vaj Leej Txi thiab peb cov ib tsoom thawj neeg uas tau ncaim peb sawv daws mus lawm, kom sawv daws tsom kab tsom kwm peb cov me nyuam Hmoob nyob thoob plaws lub koj xwb no, es kom sawv daws tus twg nyiam tsum ntshaw raug los kawm, tus muaj kub txuj ci los kom sawv daws kawm ces nco kom tau, es kom los tso tom ntaub tom ntawv rau peb cov me nyuam Hmoob lub me kwv hlwb kom sawv daws kawm ces nco kom tau na. Txiv Yaj Soob Lwj na, ces uas txuas ntxiv no mus ces peb los kawm rau phiaj las na yom, phiaj las qauv nkaws na. Ces kuv yuav los sau, kuv yuav los ua nyeem ib lwm dua plaws ces kuv yuav mom yeej ceev ceev rau peb sawv daws kawm xwb. Ces uas xws li ua li kuv tsis hais ntawd no kuv tsis yog tus lees kais ces kuv tsuas los qhia li qhov uas kuv txawj xwb na. Tom ntej no mus muaj cas peb mam kawm mus txuas ntxiv thiab ua li kuv tsis hais ntawd cov las na. Tam sim no peb kawm li no mus xwb, tom ntej no mus txawm yuav muab cov las no tig kab twg rau kab twg los peb twb kawm kim, peb twb kawm, peb twb sau tau ces peb mam li kawm li qhov uas nws tig ntawd xwb, qhov no tsis muaj teeb meem na. Tam sim no peb tsuas kawm kom peb ceev nco kom tau xwb na yom. Ces tus xya lub suab no ces txawm tom ntej no mus lawv muab, peb yuav muab cov las no tig rau kab twg kab twg los yeej tseem nyeem cov suab qub xwb na. Li ntawd na, sawv daws txhob muab coj los ua kev sib cav nyom sib cav sib ceg na ib tsoom kwv tij sawv daws. Ces uas peb tsis pub nkim sawv daws peb los nyeem kiag ceev ceev xwb na yom. Thiab kom peb nco ntsoov, tus cim hom no mas nws nyob nrog cov las xwb na yom, nyob nrog cov las xwb. Ces nej thiaj pom tus cim hom nyob nrog cov las, ho tos cov yub ces tsis muaj tus cim hom na yom. Ces niam ntawv yeej tso li no ces peb tsuas nyeem li no mus xwb na. Ces vau, nrau, fau, nkau, ntxau, rhau, rau, nphau, nplhau, ces nau, nqau, nqhau, xau, au, nyau, xau au nyau. Ces xau au nyau meej na yom, ces hlau, zau, ntxhau na, ces mo, txho, qo na. Mo, txho, qo na, plhau, tshau, pau, chau, xyau, tau, qau, nyau, mau na. Ces ntsau, tsau, phau, lau, dau, dhau, hnau, khau, ntau, mau, mlau, ngau, cau, ntshau, txau, yau, ncau, sau, hau, thau, plau, ces nthau, nplhau, nkhau, nchau, nrhau, npau no xwb. Ces nej yuav tau los tseem ceeb tshaj plaws tom cov las no no ces nws lub suab no ces yus tau los nyeem tas li kom yus nco rau qhov cov las no mas nws sau yooj yim xwb thiab nws muaj peb tug xwb ces thiab cov cim nws nyob sib sib raws ces koj cia li sau xwb ces yooj yim dua. Ces tsis pub nkim lub sij hawm nej yuav tau los rau siab los mas yeej cov no thaum kuv kawm los kuv yeej sau heev na ces ua ua yus thiaj li nco meej xwb na. Ces tsis pub nkim lub sij hawm peb los mus kawm kiag rau cov peb los mus sau mom yeej kiag na. Liaj txheej mom yeej. Liaj txheej mom yeej ces ua mom yeej no yom ces peb los mom yeej kiag na. Kuv yuav ua ceev ceev xwb vim kuv tsis muaj sij hawm thiab na. Ces peb mom yeej vau, vau, nrau, fau, nkau, ntxau, rhau, ces rau, nphau, nplhau, ces nau, nqau, nqhau, ces xau, au, nyau, Xov ua nyo na. Xov ua nyo, ces hlau, zaub, ntxhaub, ces mob, txhob, tob, ces plhaub, tshaub, paub. Kuv tes ntawv tsis zoo nkauj na yom, sawv daws zam kham thiab tsis tas ntawd los thaum kuv kawm ces kuv kuj kawm, kuv kuj sau kuv tub ces kuv tsis tau kawm muaj kawm laj txheej uas lawv sau rau tim daim laj ntoo kuv saib na. Ces plhaub tshaub paub ces chau, xyau, tau, qhau, nyau, mau. No na yom. Ces ua peb los kawm txuas ntxiv na. Es nej cov twb txawj los zam kham thiab na, nej cov twb txawj los zam kham thiab, cov sau ntawv rau kuv li cas los muaj kuv kuj tsis xav cas thiab. Ces ua ntsau, tsau, phau, lau, dau, dhau, ces hnau, khau, ntau, ces mau, mlau, ngau, ces cau, ntshau, txau, ces yau, ncau, sau no na. Yau ncau sau, ces hau, thau, plau, ces nthau, nplhau, nkhau, ces nchau, nrhau, npau. No xwb na yom. Ces ua tshaj plaws ces nej rau siab los mus yeej kom nej paub cov no na, rau qhov cov no mas nws tsis tshua nyuaj pes tsawg vim yog tias cov uas cov yub cov las no ces nws tsuas muaj peb tug peb tug no xwb ces thiab tsis tas ntawd los cov kis nws nyob zoo no ces nej tsuas nco kom paub thiab nej tsuas kis kom nej nco cov suab no na, ces nej mus yeej tau na. Ces ua txuas ntxiv no ces peb los mus kawm rau las hais las lus yom. Las lus kuv sau ib qho me ais no rau peb sawv daws xwb na, kuv tsis sau ntau. Las hais las lus na yom. Las. Las hais las lus na. Las hais las lus no ces xws li rau khau ntau ntau yom. Rau khau ntau ntau. Yam yus rau khau ntau ntau na. Yom, thiab ua sau tau. Sau tau ntau ntau. Rau phau sau. Yam no na, nyob ntawm koj lub tswv yim koj xav xwb na ces nws tsuas sau no xwb ces sawv daws mas kawm mas li mas ua mus xws li rau khau ntau ntau, ib yam li koj rau khau ntau ntau nkawm na yom, ntau ntau nkawm, rau khau ntau ntau, ho sau tau ntau ntau, rau phau sau, ib yam li yus sau, ib yam li yus mos yeej na, yus mos yeej ntawv ntau ntau rau hauv phau sau ces li no ces peb tus muaj kub txuj ci no mas yub xwb los nws yeej hais tau nws lus, las los hais tau nws lus na, ces qhov no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus rau peb tus muaj kub txuj ci. Ces nws yog tus ntawd uas ceev tshaj plaws ntiaj teb no nws tsuas sau ob tug ob tug thiab ib tug xwb ces hais lus meej lawm na. Yog qhov zoo kawg nkaus uas Vaj Yawm Saub kuj tso tus ntaub tus ntawv rau peb sawv daws kom peb sawv daws ua me nyuam Hmoob tug no, yog qhov zoo tshaj plaws, tsim nyog peb yuav tau ua lub ntuj tsaug thiab na tsoom tij sawv daws. Ces peb los kawm Hmoob no xwb ces kuv los qhia ceev ceev xwb ces peb kawm yub las yuav tsum Hmoob no xwb ces nej thiab kuv twb muam yeej ib sim no no tsis yog kuv rho kiag li ceem, kuv twb rho tes muam yeej no ces nej tsuas yog saib muab kiv mus kiv los saib es nej muam yeej hais tias thiab cov suab na, nej muam yeej cov suab no, cov suab ntawm cov yub ne cov las li cas nej muam yeej rau siab muam yeej ces nej yuav tsum sau tau xwb na. Ib tsoom kwv tij sawv daws tias tus ntaub tus ntawv no ces txiv yaj Suab muab rau peb sawv daws ces twb tsis hais peb xwb, tus neeg twg xav kawm los kawm, ho peb cov nyuam Hmoob tus twg xav kawm los kawm, tsis xav kawm los peb tsis yuam tsis txwv tsis txiav kom nej kawm. Nej xav kawm los nej cia li los kawm, nej tsis xav kawm los peb tsis txwv tsis txiav kom nej kawm na. Ces kuv tsuas tham li ntawd xwb. Ua li kuv tsis hais, yog peb kawm tuaj muaj kub tuaj ci tsuas muaj tib tug xwb yom. Thaum ub txiv yaj Suab Lwj nws los no ces nws tsuas nqa tus uas xya lub suab rau peb xwb, tab sis tom qab no ces sawv daws kuj muaj tus yim lub suab thiab, tab sis mas li cas los xij peem es peb kawm tus xya lub suab uas txiv yaj Suab Lwj nqa los. Ces ua li kuv tsis hais ntawd, tam sim no cov yub thiab cov las no txawm cov kab no nws tig li no los nws yog tib co xwb, lwm hnub txawm muaj lub puas, peb nyob muaj chaw txawm ho muab cov yub cov las nws tig rau kab twg los xij nws yog xya lub suab xwb ces peb yeej paub lawm ces peb mam li kawm li qhov uas tom ntej no mus na ib tsoom kwv tij sawv daws. Tam sim no ces twb yog zoo qhov peb tus ntaub tus ntawv no peb tseem nyob nraim peb es peb kawm li cas los tau, qhov no yog qhov tseem ceeb kawg. Ces uas sawv daws yuav rau siab kawm, tus twg mob siab no es kuv kuj los tham li no xwb ces txoj kev qhia ces kuv muab qhia nrawm nrawm no xwb, tiag tiag mas yuav qhia ntev ua yog tias yuav qhia xwb mas yuav qhia raws li txheej mas qhia ntev heev ne. Cov no tab sis mas kuv qhia nrawm nrawm no xwb sawv daws mam li rau siab mus kawm. Qhov no twb tsis yog tias kuv rho kiag li ceem, kuv twb rho tes muam yeej no ces sawv daws twb paub ces sawv daws mam li mus kawm. Kuv kuj thov zam khas rau ntawm cov zoo kais cov txhawj ze kais thiab. Txawm tias kuv nyeem cov yub las no nws tsis raug chua pes tsawg los sawv daws zam khas thiab, ho tsis tas ntawd los kuv los nyeem cov yub nws tsis raug pes tsawg los sawv daws zam txim. Kuv los nyeem cov las no nws ho tsis raug lub suab pes tsawg los sawv daws zam txim thiab, vim tias kuv ces kuv tsuas kawm li qhov kuv kawm kawm xwb ces kuv kuj tsis tau kawm tom teej kawm los thiab na. Li uas lawv cov, li cov ua tij xws li cov ua tij nyob rau hauv vaj loog Hmoob los nyob rau txawv teb chaws na. Ces ua li cas xij peem peb tsuas kawm li qhov peb kawm tau xwb es thov kom ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no sawv daws sib hlub na, peb mam li sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus. Noj qab nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, xyoo laus tau xyoo tshiab tawm tuaj kom sawv daws tau txais txhua yam zoo. Es peb sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus na ib tsoom sawv daws na. Li cas los thov kom kuv tsev neeg Hmoob sawv daws tau txais txhua yam zoo. Ib xyoos tag xyoo tuaj los kom peb sawv daws tsuas muaj zoo xwb ib tsoom Hmoob sawv daws na. Peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus. Noj qab nyob zoo ib tsoom kuv tsoom Hmoob sawv daws nyob thoob plaws rau hauv lub lawm koj xwb no. Es peb sib ntsib dua no mog. Seeb feeb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na.